Qala-ke. Ngumuntu wesifazane sekudalile konke kubonakale ukuthi umhlaba aphelele ngaphandle kwami, bingaphelele intokozo ngaphandle kwami. Ngidalwe ukugcina kunazo zonke izidalwa, ngumthunjana walo mhlaba, ngingumuntu wesifazane. Uma ungithintathinta ngithambathambile, ngitikitikayo, ngithatheka noma ikanjani ngoba ngithembisa izithelo ezingathwele. Ngumuntu wesifazane uma ungithintathinta ngithambathambile, ngitikitikayo, ngithatheka noma ikanjani ngoba ngithembisa izithelo ezingathela. Ngingumuntu wesifazane futhi lapho ungalindele ngasusa kwelesingelosi wayesekanamhlaba ngowami umzinjana ntikintikayo. Ngumuntu wesifazane. Qhubeka-ke. Bangibiza nge-orintshi, bona abathi uma selimunca umsoco walo sekuphelile ngalo. Ngiyabonga ngidala kodwa ngidedeleni ngidalule iqiniso ngami ngoba nididelile ndumo zonke ngami. Ngingumuntu wesifazane. Qala-ke. Ngumuntu wesifazane sekudalile konke kubonakale ukuthi umhlaba aphelele ngaphandle kwami, bingaphelele intokozo ngaphandle kwami. Ngidalwe ukugcina kunazo zonke izidalwa, ngumthunjana walo mhlaba, ngingumuntu wesifazane. Uma ungithintathinta ngithambathambile, ngitikitikayo, ngithatheka noma ikanjani ngoba ngithembisa izithelo ezingathwele. Ngumuntu wesifazane uma ungithintathinta ngithambathambile, ngitikitikayo, ngithatheka noma ikanjani ngoba ngithembisa izithelo ezingathela. Ngingumuntu wesifazane futhi lapho ungalindele ngasusa kwelesingelosi wayesekanamhlaba ngowami umzinjana ntikintikayo. Ngumuntu wesifazane. Qhubeka-ke. Bangibiza nge-orintshi, bona abathi uma selimunca umsoco walo sekuphelile ngalo. Ngiyabonga ngidala kodwa ngidedeleni ngidalule iqiniso ngami ngoba nididelile ndumo zonke.